Yang kita tunggu-tunggu akhirnya datang juga. Bang, beli jambu itu di pasar Minggu, warna merah udah pasti matang. Nih kita ngantuk lama menunggu, kirain rombongan kagak jadi datang. Waduh, namanya janji pasti ditepatin deh. Iya. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana dipotongnya pakai gergaji besi. Mohon maaf, abang ame rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat sini kudu permisi. Jadi kalau lewat sini kudu permisi deh. Itu namanya adab, Pak. Betul. Dan sebelumnya saya minta maaf kalau kedatangan saya beserta rombongan kurang mengenaki saudara kembali. Sekali lagi saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang tua umpama keramat doanya manjur udah pasti terbukti. Saya datang beserta rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, kalau terima tentu kita terima ya. Apalagi niat baik, tujuan baik. Cuman abang kudu tahu, bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan ame biji-bijinya. Nah, kalau abang ame rombongan udah niat datang kemari, kita pengen tahu apa tujuannya. Emang belum dikasih tahu? Nah, kali pergi rumah di sini banyak yang mau dijual, bang. Bang Pati, udah ngomong belum tadi? Udah. Udah jangan sampai men, kecil kali. Kata Bang Pati katanya ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan antara Neng Salma yang ada di dalam gambaran Bang Pati beserta rombongannya jauh-jauh datang kemari. Oh, jadi lantaran Neng Salma Bang Pati datang kemari. Nah, betul deh. Bang, di sini Neng Salma ada tiga. Nah iya, no yang dagang ketoprak namanya Pok Salma. Nah, yang tukangnya juga Pok Salma tadi dulu, sama anaknya siapa? Neng Salma anak siapa? Bapaknya siapa bapaknya? Bapak ada? Lalu isi berdua, nggak ada halo-haloannya. Assalamualaikum. Kepala Ya, gimana? Oh, iya kan? Iya, makanya bang, Benar. Kagak salah bang dibilangnya kemarin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bang, beli kagak salah abang beli lemari, tapi saya nggak ada anak kuncinya. Kagak salah nih bang Pati sama rombongan datang kemari, tapi sayang, Neng Salma udah ada punya. Ada yang punya? Ada punya, cakep bang. Ya, yang punya. Lah, Bau bau ini bau. Gue kata kelang. Bang Pati mau ngapain kemari? Oh, Mau nikah, mau Kondangan, kondangan. Mau kondangan. Mau nikah Bang Pati? Iya. Buset, gak gampang bang dapetin mantan gua. Mantan pacar. Hah? Mantan pacar. Majikan pakai ditanya. Ah, iya. Gimana tuh bang reaksinya bang? Hah? Ada punya, iya. Nah, katanya Bang Pati ada yang terlucu kurang Cina, kurang Islam dia ngaji. Biar kata Neng Salma udah ada yang punya kagak ngerti nih, harus tetap dijadiin. Tetap kemudian Tetap dijadiin kepala Ikan betul-betul mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih kita punya palang pintu kagak izin dan abang masuk sebelum abang penuhin syarat-syaratnya. Jadi kalau mau dapetin Neng Salma ada syaratnya. Lah, anak perawan orang bapaknya ini dari tinggi sampai gede sekolah kasih makan mencok. Emang goblok ya? Ada syaratnya. Jadi ada palang pintu. Ada palang pintunya bang. Dan jangan kata palang pintu, palang kereta semalam saya geragelin. Kalau emang syaratnya sampai di situ, sampai mana Bang Pati bakal turutin. Tetap abang mau turutin. Tetap diturutin. Makanya bang nggak banyak kalam, sepi timbulnya pikiran, tenang di lubang batu. Pasang mata semuanya biar tenang. Nih, hadapin, ayo punya jagoan satu persatu. Mana ada Bang? Ayah. Iya bang. Bang, Iya. si Pitung sama Aisyah beli di pasar Plumbung. Lu pada datang ke sini jangan bikin reseh. Kenalin gue yang punya kampung. Baru pindah 3 tahun di Bojong. Musik. Oh bang, aneh punya jagoan, alhamdulillah bang. Selama tinggal di Bojong, masjid, kotak amal, sepatu, sendal aman semuanya bang. Kasih tahu, Be. Dia yang jagain. Bukan, dulu dia malingnya, kata dia baru hisap. Berarti maling kotak amal. Dong, gimana bang? Aneh udah buka kemana? Ada pengen apa punya jagoan? Ya, ikan bawal di pinggir kali babe jual terpaksa Bang Patin yang beli. Musuh kagak pernah dia cari, tapi kalau depan mata pantangan buat dia lari. Bintang berawan-awan 1001 saya hitungin berapa banyak di sini babe punya jagoannya. Jagoan Bang Patin bakal ada di jagoan babe satu-satu. Yo, oke, aneh pengen. Tadi ada bawa tuh yang warnanya silver. PPSU. Dan luntur. Dia maju. Gimana? Eh bang, tukang gali bawa kaleng, kalengnya ke sumur-sumur. Eh jangan pada kedip, jangan pada meleng, ntar nyesal seumur umur. Pegangan. Pegangin. Cukup. Panjang pendek bayarannya sama. Eh, emang dibayar? Emang dibayar? Bukan bayar. Kagak. Eh, nyesel gua datang. Sumbangan yang lenteng agung ini. Nanti dia pengen golok deh. Ini biar kata begini dia jagoan-jagoan sakti deh. Oh. Ini kalau bajunya dibuka 13 jahitan gak kena kenapa. Oh, masa preman dulu dibacokin jahit gak apa-apa. Bukan. Kenapa? Khusus buntu. Ya. Preman. Tuh, gimana jagoan babe sama jagoan saya itu baju apa yang dilakukan dia boleh masuk. Oh, ntar dulu bang, itu baru kembangan isinya sekarang kita adu. Kalau abang bisa jamin nanti punya jawara, nah saran pertama udah apa pemerintah. Eh, mantannya. Bang, mau taruh nggak? Ada motor, Pak. Ayo, Pak. Udah turun dia dari rumah. Udah masa ada problema Pak, udah pulang Pak ya. Kita aja sampai rame. Ini yang udah punya dulu. Eh Bang Patin. Buset, ya, kenapa? Eh, rumah orang pada bangun ntar. Kenapa gua galak banget? Kagak, jelek. Mana ini jawarannya Bang Pati? Banyak yang mana? Lah yang mana juga jadi? Lah, oh, jawara semua. Oh begitu? Iya. Semua turunin. Lawan. Mau kabur lah. Pulang ngapain gua lawan? Lawan. Mana dia jawarannya? Ngapain jadi semua? Orang gila loh. Gak begini sih lawan gua. Lu mau ngapain datang kemari? Gua mau anterin juraganku buat masuk ke dalam. Juragan lu masuk ke dalam mau ngapain dia? Mau ngapain bang? Apa masuk ke dalam? Mau nikah? Mau nikah katanya? Mau nikah? Iya. Ame siapa? Ambil siapa bang? Pos Alme katanya, wah Betawi banget nih, Pos Alme katanya. Bener juragan? Hah? Bener nih? Oh gitu? Bener anaknya Pusama namanya? Nggak salah. Enggak salah. Masalahnya jalur ada dua loh di depan. Takutnya salah masuk nih. Bener nih? Waduh. Apa? Jadi lu mau nganterin Bang Pati masuk ke dalam? Nggak ada yang salah. Eh, andai kata tadi duduk bangku yang gue patahin. Bang Ayu. Ah, gue belum dibayar, gue galak. Kagak ada bayaran. Nggak ada. Ayo gua dudukin dia hambal. Lu gini apa? Iya. Eh, hambal gue gulung. Mau ngapa lu? Gua dudukin di ubin. Ubin yang gue hancurin. Aku masukin dalam musola. Ayo, masukin musola gue. Ayo. Musolanya gue tutup. Apa? Lah gue tutup, lama. Iya, orang kan bisa sholat. Ya entar kalau udah juhur baru. Itu. Ah, buat. Lu mau ngapa? Oh, ngapa lo? Ya, baik. Gak dapet gua. Kopek lah, enggak dah. Lu cakep dong gak ngerti duit. Oh, dan kasih saweran, saweran doain. Doain, doain, doain. Nih yang ngasih saweran semoga panjang umur. Sehat selalu. Tambah rezekinya. Nambah bini nggak, Pak? Apa jangan kata jangan. Jangan. Iya. Habis juga bisa habis. Tuh. Ambil. Ambil. Baju Bu, melemparnya jangan pelan banget kesinian dikit. Saya ngambilnya enak gitu. yang enak gua nggak enak. Eh, Apa? bilangin sama Bang Pati. Maksudnya? Pisau belati bersarung tali, asal pelan-pelan jangan sampai gombal. Iya. Eh, ini hari gua nggak mau tahu, nggak mau ngerti nih, acaranya mesti batal. Wah, lu bahasa apa batal batal. Batalin kan, juragan? Jangan. Hah? Jangan. Jangan, jangan dibatalin. Kalau begitu nggak pakai palang pintu. Eh, palang pintu juga sih ngebatalin ini. Ngetes dulu gitu, ngetes ya. Ngetes, oh gitu. Bang naik kereta jurusan Tangerang kena lentik terbang ke awal. Maksud abang? Eh, ini jadi juragan gua. Juragan lu mana? Doain, doain. Ini makasih banyak ya, Bang Haji. Makasih banyak Pak Kiai. Semoga panjang umur. Sehat selalu. Masih gagah aja nih. Oh, begitu. Kalau begitu berarti Bang Haji lawan juragan saya. Lu jangan ngadu, BG. Kan sama-sama tua. Siapa? Sama-sama orang tua ini. Masa lu adu? Jadi bagaimana? Bagaimana dia jadi? Bagaimana aja jadi? Iya. Bang, Apa? keranji pasang susut. Wah, setan tentara. Kepang pulang beli tempayang. Eh, maksudnya? Gua nggak janji lu bakal bisa masuk. Iya. Mendingan lu pulang daripada nggak kesampean. Wah, aduh. Jadi gua disuruh pulang. Pulang. Wah, Bang, jalan-jalan ke Serpong beli buku setengah lusin. Maksud apa? Ini hari jangan banyak ngomong, batang leher lu kuputusin. Oh. Ini baru gua baru. Iya. Ini baru gua baru. Putusin bang, putusin. Sana siapa yang nangis? Bagi duit. Itu kan biar Bagi duit. Bang, Apa? gua suruh beli rokok sebatang apa lebih sebuku. Wah, merentah. Eh lu jangan coba-coba nantang ntar leher lu gua kejar putus. Waduh, bang, bawang merah banyak cintanya, roblong banyak betawinya. Maksud abang? Potong baju merah, celana merah, semua. Silau mati gua kena mata. Lu kayak orang, Iya bang, begini kena matahari mata saya. lu kayak orang Lampung. Makanya Lu kayak orang Lampung. kena matahari jangan begini banget gini aja bang. Ah, ayam. Iya. Kalau bisa cepet. Bercanda, bercanda, bercanda. Jadi bagaimana? Bagaimana jadi? Bagaimana aja jadi? Iya. Bang, Apa? tali sepatu merah jambu robek dikit tolong abang jahit. Maksudnya bang? Eh, abang di sana jago nomor 1, di sini bakal saya habisin. Lalap banget. Apa belum bayar? Lu udah dapet saweran masih belum bayar lu. Emang bayaran saweran doang nih. Udah tuh buat lu. Nggak jadi saya pulangin dah nih. Gitu. Ayo. Bagaimana? Jadi? Lo jadi-jadi mulu lu. Wah. Makan nih. Saya pikir 20 ribuan ini. Daun. Eh, itu bapak sakti. Dilempar daun jadinya cepet. Bapak jual sate gagak ya? Sate ular kobra. Gagak jual sate gagak, jual setan. Ayo. Ayo. Lagi. Satu dan satu dua. Dua. Ya, jelek doang kali ya. Robek. Ngomong-ngomong kalau tadi kayak Kenapa emang? Zamannya metik sekarang. Oh bener. Bener kan? Jadi bagaimana nih kan? Saya pegang. Potong bayaran. Udah potong bayaran udah. Kecepean dia mau pulang. Ya udah dah, bayaran buat gue semua ini. Ayo. Ayo. Berhenti. Lu pikir gue topeng monyet digendangin mulu? Emang lu bukan monyet? Sabar gitu, ada waktunya gendangin. Lu gue lu gendangin mulu. Emang tugasnya dia, Ble. Bukannya apa, malah gue puyeng. Pagi belum sarapan, belum ngopi. Lu makan. Buset, dari sono jauh banget nih kita ini ya. Wah, naik motor, gujak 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 gujak, nggak nyampe nyampe. Malah curhat Jawara tuh. Ayo. Terus terus. Lu kayak mama. Terus terus. Gue bacokin leher lu. Lu kayak mama. Lu kayak Aku mama. tidak emosinya sama dia, bukan sama lu. Lu kayak mau terus terus. Orang udah selesai ngejar, udah selesai. Berhenti, lu gendangin terus. Ayo dah. Ayo. Oh, boleh susah ini. Ini udah panas-panas, Pak. Saya udah puyeng. Sarapan dong. Banget ya, Bang. Udah jelek ngambek lagi lu. Juragan, bukannya apa nih? Bayaran cepet. Urutnya 200. Ini ngomong saya. Ada tambahan di sana. Ada lagi. Nah, bagaimana be? Bambu hijau di dinding kale anak manjang manggil itu ternyata jago mobil pada tahu apa yang dilakukan di mana. Dulu waktu syarat pertama. Mana nih apa yang bisa membaik, Bang? Bapak itu calon kepala rumah tangga yang bisa menjaga dan melindungi keluarganya, itu maknanya daripada kita bukai. Bukan buat jago-jagoan, bukan buat tawuran. Dan salah satu melestarikan tradisi Betawi, salah satunya yaitu silat dan pahlawan. Jadi ada satu syarat lagi bagi wajib hukumnya ini. Orang hidup kudu diuji supaya rumah waktu dijalani. Kalau emang bertahun-tahun Bang masih bisa lagi, tolonglah kucingnya ya abang bawain. Ini masalah agama. Masalah agama, apalagi ada nih kiai ada urusan. Aduh, Bang Mati, kalau masalah agama jangan diraguin lagi be. Nah. Tadi udah 3 malam dalam musola nggak mau keluar. Waduh ngaji. Kenapa? Kursi mertua. Panjangan. Keluarnya banyak. Panjangan. Iya. Jadi masalah ngaji. Masalah ngaji, Bang. Kalau mertua pengen tahu dong mantunya. Jangan panjang-panjang Pak, apa aja. Pulang sore. Rame. Gue rame banget. Sabar, gua lagi milih surat. Lu baca Quran apa mau baca novel lu? Bangke. Apa yang lagi itu nggak apa-apa ya, kalau emang bapak lagi hilang. Kita lagi hobi be, mikirin makan. Oh, mikirin ntar malam. Iya. Nah, ini ada. Be, ada namanya mulut Pak Pati, kalau 3 hari masih bisa. Oh, malam. Bagus sih namanya Ignatius Kenny. Iya, orang Konghucu. Oh. اللهم صل وسلم وزد وعدم وعلم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك، أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان بلسان القيم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم، أبو القاسم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. زدوا شرفا يا رب وكرما وتعزيما ورفعة ومهابة وبرا. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العظيم والقدر الجليل، ساداتنا وأئمتنا وموالينا، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، الحسن ثم الحسين، وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Oh, gimana, Beb? Kemarin hari masih kita. Nah, kita yang dari lain. Iya, betul, Pak. Baik bang, sebenarnya di calon mertua bapak yang bisa ngaji, ya tahu. Tapi karena udah diwakilin ya kita maklumin deh, Bang. Di sini Bang Pati dan keluarga cuma bisa pesen, Bang. Mangga bukan sembarang mangga, mangga 1 di 25. Nih, Bang Pati bangga bukan sembarang mangga. Kalau mantu Bang Pati yang akan diterima Allah wassalam. Assalamualaikum.